Ajuin dulu. Yuk kita kasih setabun lah, setabun. Jangan bujuk ah. Dua lah, dua. Lu dua ya. Setabun doang. Iya. Kurang. Oh tadi berdewa. Oh. Iya. Ya bete kali. Ya Allahumma sholli Ya namanya pimpinan agung Bapak. Bapak meninggal dunia buat Mother Bang Era, John Bang Era. Bang Era. Bang Era. Bang Era ya. Bang Era namanya. Ada Bos Cangkring ya. Ada Bos Cangkring. Ada semua. Ayo kita ke Stambul dua. RT Kompleks. Ya lu mah kelihatan. Ada, Oh, iya. kelihatan mah kita mah. Yuk. Stambul dua. Iya. Emang kalau didengerin kayak gini, Iya, emang. sedih rasanya ya. Sedih. Mau pulang kemana? Pulang kemana ya Allah, nggak ada tujuan. Ya kalau begini Ini mah saya aja begini aja gua nggak kesel. Oh, Di awal-awal. Mother Mary, Bapak meninggal dunia. Jikalau saya cari makan pada Wapina, Pak Manuryanto, saya jual suara. RT Banjur. Siji.